17 хыркәшоуп. Ус анакәха, аспорт хҭысқәа шәырдырра ираамҭоуп. Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Сара уи амҩаԥгаҩ Асида Саӷариаԥҳа. Уажәы иааркьаҿны иахьатәи ҳапрограмма злашьақәгыло. Очамчыратәи ашьапылампылтә клуб «Ерцахә» Аԥсны ахраҿа хада иаиааиуеит. Ихыркәшоуп адомино азы ареспубликатәи еицлабрақәа. Амилаҭ спорт хкқәа рфедерациа ахада Адгәыр Гәынба иҿцәажәара. Ашьапылампыл алегенда Олег Далматов игәаанагара. Абарҭ егьырҭ атемақәеи шәыдаагалоит. Ҳдырраҭара хацҳаркуеит ажәабжь бзиала. Очамчыратәи «Ерцахә» ашьапылампыл азы Аԥсны ахраҿа хада иаԥсахоит. Афиналтә еиԥылара мҩаԥысит астадион «Динамо» аҟны. Трофея не было, честно скажу, я в этом году заступил на должность главного тренера «Ерцахуа». Трофея не было очень давно, это уже практически 24 года. Эмоционально прошёл матч, в принципе, знали соперника, очень много матчей с ними сыграли, понимали, как с ними играть, пытались доминировать, ну, что-то получалось, что-то нет, но в финале всегда так. А так игра была очень эмоциональная, я думаю, для зрителей, блин, они получили очень огромное удовольствие от всей игры. В Абхазии футбол живёт, это очень радует. В целом матч для нас был очень тяжёлым, потому что было высокое давление, большая ответственность, потому что мы впервые за очень долгое время вышли в финал. Мы вышли в финал не просто так, нам это досталось очень большим и тяжёлым трудом. Из-за предыдущих игр некоторые игроки у нас были травмированы, это осложняло ситуацию, но всё равно мы вышли, сделали своё дело, выстояли, атаковали, не получалось, оборонялись, пропустили, да. Есть вопросы к судьям, но это всё футбольное, каждый хочет, чтобы судья был за него. Самое главное, то, что мы объединились, то, что вместе с нами были наши болельщики. Я думаю, такой поддержки, которая есть у нас, мало у кого есть, а по Абхазии не думаю, что есть такая поддержка. Огромное спасибо в первую очередь нашим болельщикам. Матч прошёл отлично, море эмоций, море впечатлений. Мы за очамчирский «Ерцаху», болельщиков в первую очередь поздравляю. Весь город поздравляю с этой победой. Проигравшим не унывать, таков футбол, к сожалению. Бывают проигрыши и победы. Всех поздравляю с победой. Ихыркәшоуп Аҟәатәи «Динамо» ахәмаҩы Варлам Лакрба игәалашәара иазку есышықәсатәи ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥштә шьапылампылтә турнир. Иара иалахәын Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтә акомандақәа ааба. Уи алҵшәахаз Адица Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҿы ишәлардыруеит. Леон иорден занашьоу Аҟәатәи «Динамо» ахәмарҩы Варлам Лакрба игәалашәара аҳаҭыр азы ашьапылампыл азы 2015 шықәса ирыҵаркуаз ахәыҷқәа рыбжьара атурнир мҩаԥысит иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы. Уи еиҿкаан аспорткомплекс «Учхоз» аҟны. Атурнир иалахәын Аԥсны араионқәа рҟынтәи аа-командак рыспортсменцәа. Иара мҩаԥысуан ҩымш. Турнир 2015-го, но у нас участвуют также дети помладше и проявляют себя вполне нормально. Но мы также участвуем в чемпионате, в первенстве Абхазии, так что он недели через две закончится, и мы уйдём в отпуск ненадолго. Рықәра шмаҷугьы аспортсменцәа, қәыԥшцәа азыҟаҵара бзиа аадырԥшит аицлабрақәа раан, уи арҵабыргуеит ашьапылампыл асыҩцәа ирнубаало ргәалаҟазаара бзиа. Мы играем с Гудаутой. Думаю, выиграем. Хотим выиграть, чтобы выйти в финал. Как вот ваши игры проходят? Есть команда, которая лучше вас играет? Или вот есть у тебя соперник? Кто? Ну, мы «Зениту» иногда проигрываем, и всё. Так, мы, считаю, что всех выигрываем. Ты считаешь, что ваша команда сильная, да? Да. А как проходят ваши тренировки в обычные дни? Ну, нормально. Играем в футбол, делаем упражнения и всё, едем домой. Отрабатываете технику, да? Да. Акомандақәа рҭаацәа атрибунақәа рҟынтәи адгылара рырҭон, ргәы шьҭызхуаз ажәақәа аспортсменцәа ирнаҭон амч, алшара. Аицлабра аихшьаалақәа рыла Аҟәатәи «Динамо» ахәмарыҩцәа сынтәа ҩынтәуп Варлам Лакрба игәалашәара аҳаҭыр азы имҩаԥысуа ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥштә турнир аҟны аиааира ргоижьҭеи. Иара убасгьы иалкаан рыхьӡқәа ҳәан иреиӷьыз аспортсменцәа. Атурнир иалахәыз зегьы ирыҭан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Ахра Амҷба, «Аспорт адунеи». Асовет Еидгыла ашьапылампыл алегенда Олег Далматов еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Аҟәатәи «Динамо» аԥхьаҟатәи аԥеиԥши алахьынҵеи инапы ианын. Иҳаҩсыз амчыбжь азы «Динамо» аклуб анапхгара иҟарҵаз ааԥхьара ала Олег Далматов ҳтәыла даҭааит. Иара убасгьы аҟаза ашьапылампылтә еицлабрақәеи ахәмаррақәеи дырҭаан ибеит. Ҳкорреспондент Адица Сагариаԥҳа диҿцәажәеит Олег Далматов. Мы безмерно рады вашему приезду в Абхазию. Хотелось бы услышать от вас вот о вашей работе на вот сухумском «Динамо» вот в 91-х годах. В 90-м году я пришёл, когда команда вышла в первую лигу. Был грузинский тренер, но я с ним встречался, думаю, всё-таки на его место идти как-то неудобно. Вот, он говорит: «Не, не, говорит, я уже с ними так замучился, то есть, что давай вот руководи и делай команду». Вот, команда была совместная, футболисты замечательные были. И наши были, там и Тарба был в Тбилиси, и эти ребята многие были в Тбилиси, очень, очень хорошие ребята. И местные здесь даже грузины, это Гогричани был. Но так получилась ситуация, что пришлось расстаться. Их заставили, в общем-то, это сделать, и они хотели бы. Мы с ними так и поддерживали отношения, так что это очень хорошо. Ну, такая судьба. Политическое решение было. И у нас осталось семь человек, и нам Федерация футбола пошла навстречу. Чемпионат отодвинули нам, именно нашей команде, на 2 недели. Уже начался, а мы через 2 недели только приступили. Вот, и я привёз хороших ребят. Тогда не было контракта. Сейчас контракт, уже ты его никуда не возьмёшь. Или покупай, или ещё что делай. Тогда так, пришёл, сказал, условия хорошие. Ребята с удовольствием приехали. И вот многие потом, Овчинников в сборной играл, вратарь, так. И многие другие ребята в «Локомотиве» московском играли в высшей лиге. А эта команда, когда совместная была, мы выигрывали, как раз выше были на сборах, мы выиграли у команд высшей лиги спокойно. То есть могли в первой лиге бы там бороться за высокие, самые высокие места. Мы начали чемпионат на 2 недели позже, но сразу выиграли у «Алании», тогда, которая рвалась в высшую лигу, 1:0 дома, первая же игра у нас была. Так, и, по-моему, «Текстильщик» камышинский, да, тоже хорошая команда была. Тоже выиграли. То есть хорошее начало у нас было. Как правило, дома мы выигрывали. Практически не проигрывали, потому что ребята, играя дома, они, конечно, выкладывались на все 100% и были непобедимы, по сути. 91-й год вообще был блестящий, уже ребята была, команда была сыгранная. Такие футболисты, как Ахлидиани, Хагба, Еник, Челигава, Кварацхелия, Губас, Тарба. Замечательный коллектив был, замечательный. И было интересно с ними работать, потому что ребята такие футбольные были. СССР развалилась и так далее, и мы могли бы, если бы не война, мы могли бы попасть даже в высшую лигу. Команду вынуждены были расформировать, и сказали: «Ребята, ищите работу». В общем-то, у нас такая ситуация сложная. А вот какие у вас были взаимоотношения с футболистами, вообще с клубом? Хорошие были, рабочие отношения были с ребятами, с клубом. И До сих пор, если встретимся, ну, не стыдно посмотреть в глаза. Да. Мы всегда, они же, ребята же не такие хлебосольные, обязательно надо вот пригласить, выпить, поговорить. Я скажу, это память о людях самое важное для меня. Да, красиво, да, природа, да, ребята футбольные, руководство вообще замечательное, как сказать, как отцы родные были, Тачич и Логуа Валерий, Делба, Чинчорович. Был уже начальник команды, когда в 10-м году я пришёл снова. Меня Астамур Борисович попросил, ну, как наладить, ну, она только приступила, и надо было вот здесь какие-то организационно всё это. Я 6 месяцев здесь был, собрали команду, ну, потом я уехал. Нынешнее поколение молодых футболистов, как вы их оцениваете, какими вы их видите? Ну, я, честно говоря, ну, не ожидал. Я смотрел игру первую у нас, где мы выиграли 2:0. Такого уровня я не ожидал. Я думал, всё-таки послабее команды сейчас. Но мне очень понравилась игра, очень понравилась. Очень хорошие футболисты есть, скорости, то, что сейчас в футболе очень ценится. Очень. И хороший тренер. Тимур очень хороший тренер, поговорили с ним. Так что, я думаю, будущее, конечно, это... Она всегда была футбольная страна, так скажем, край. Футбольный был. В Абхазии это сборы проходили, почти все команды там высшей лиги, все были. И мы были и с «Динамо», и с «Кайратом». И я думаю, всё нормально. С учётом того, что Борис сейчас организовал вот это вот детский футбол, это самое главное. Не только он, ещё другие, значит, организовали детские. Это, во-первых, от улицы их уводит, от негатива. Борьба за это поколение как раз вот через такие футбольные школы, где они будут заниматься. И если кто-то не попадёт, но он всё равно оздоровится, понимаете? Это очень важно. И через несколько лет, я думаю, что результат будет. Здесь есть агенты, которые высматривают таланты молодые, так, и составляют с ними контракты, и уже в школе ЦСКА много ребят. Всё спортивное сообщество Абхазии вас, не побоюсь этого слова, обожает, и не только. Вот вы не планируете вот в самом ближайшее время или вот в ближайшем будущем приехать к нам поработать вот с начинающими футболистами? С молодыми ребятами должны работать, вот, как правило, футболисты, которые, ну, играли, да, или которые любят футбол, которые имеют образование спортивное, это важно тоже. И потом возиться с детьми, это не каждый может, это я не могу. Ну, я всю жизнь со взрослыми работал, и с детьми это особый талант нужен, честно говорю. Вот чего нам не хватает, что нам надо приумножить? Тренерам, конечно, надо, ну, больше смотреть сейчас современный футбол. Я говорю, даже и российский чемпионат, ну, такие команды, которые, ну, элитные, европейский футбол. И там можно многому поучиться. Вот. Если хочешь расти над собой, то я учился вот на таких командах, как «Ювентус», «Боруссия Дортмунд». Вот они играли в каком 90. Я их разобрал, эту игру, всю до косточек, потом стал играть. Вот, ну, по сути, первый в России я начал играть в зону. Спасибо вам большое за беседу. Здоровья вам крепкого. Приезжайте к нам почаще. Мы вам всегда рады. Буду стараться. Биата Арышԥҳаи Дмитри Палаванӡеи ахԥатәи аҭыԥқәа ааныркылеит Минск имҩаԥысыз абокс азы жәларбжьаратәи атурнир аҿы. Уаҟа иқәгылеит аҿар рацәа реиԥш урҭ иреиҳабцәазгьы. Аԥсны, Венгриа, Ҟазахсҭан, Конго, Урыстәыла, Ҭырқьменисҭан уҳәа рҟынтә абоксиорцәа. Аԥсны ахьӡала иқәгылеит хҩык аспортсменцәа. Ҩыџьа ирылдыршеит аԥхьахәқәа ргара. Абоксиорцәа азыҟаиҵоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Алик Карӡи. Инар Цхьиҭиа ахԥатәи аҭыԥ ааникылоит арра маҵзуҩцәа рыбжьара имҩаԥгаз зхы иақәиҭу ақәԥаразы адунеи ачемпионат аҿы. Аԥсуа спортсмен дықәгылеит Урыстәыла еизго акоманда ахьӡала, 70 кьыла зкапануаз рыбжьара. 37-тәи арратә маҵзуҩцәа рчемпионат мҩаԥысуан Ереван ҳазҭоу амза 20 инаркны 22-нӡа. Уи рҽаладырхәеит еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтә 400-ҩык аспортсменцәа. Иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа рзы Аҟәа иҟоу Москва аҩнаҿы имҩаԥысит Аԥсны адомино раԥхьатәи афедерациа аиҳабы Артур Габуниа игәалашәара аҳаҭыр азы иарҭоу ареспубликатә турнир. Уи иалахәын 37-ҩык аспортсменцәа, урҭ рыбжьара ҩыџьа аҳәса. Ажәабжь иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. Аицлабрақәа мҩаԥысуан адомино жәларбжьаратәи аԥҟарақәа инарықәыршәаны. Атурнир аӡбаҩ хадас даман жәларбжьаратәи аӡбаҩ икатегориа змоу Гурам Делба. Надеемся, когда всё в России будет хорошо, мы сможем провести большой международный турнир, где будет участвовать не только Абхазия, Россия, но и страны Латинской Америки, которые вспоминают его, и то, что он сделал для федерации, все помнят. Надеюсь, мы будем чтить память его и будем каждый год проводить турниры. Иҳәатәуп, еиҿкааз аицлабрақәа ишырҭааз Урыстәыла адомино афедерациа аиҳабы Борис Борзов, Санкт-Петербург адомино афедерациа аиҳабы Владимир Корнеев, иара убасгьы Аԥсны адомино афедерациа аиҳабы Беслан Ҵнариа. Турнир в память о первом президенте Федерации домино Абхазии Габуния. Долгие годы возглавлял эту федерацию, и мы были как братья, Абхазия, Россия, дружили вместе, ездили на чемпионаты мира, проводили совместные чемпионаты и Абхазии, и чемпионаты России. И вот наша делегация прибыла сюда, и тут и Москва, и Санкт-Петербург. То есть с разных городов мы приехали, чтобы почтить память этого замечательного человека, величайшего такого, в нашем понимании, представителя нашего доминошного сообщества. Вот, один из лучших, наверное, людей, кого мы знаем, порядочный такой, честный, ответственный, очень профессиональный во всех отношениях. На высочайшем уровне в 11-м году он провёл чемпионат мира в Абхазии, и по мнению всех президентов мирового сообщества домино, это самый пока лучший чемпионат из 16, которые провели, лучше пока ещё не было. Я хотел поблагодарить абхазскую сторону за гостеприимство, за организацию такого великолепного матча, как памяти величайшего человека. Благодаря ему я знаю, что здесь появилась федерация как вид спорта в Абхазии. Очень много было сделано полезного. И как сейчас относятся к игре, приятно смотреть, приятно участвовать. Огромная благодарность выражаю организаторам. Отдельно благодарность Алмазу. Аицлабра аихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥқәа ааныркылеит Инал Какоба, Адгәыр Џьыкырба, Едуард Хачатуриан. Иаиааиз ирыҭан ахраҿ ахадеи амедалқәеи. Атурнир еиҿкаан Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аилак анапхгара абзоурала. Адица Саӷариаԥҳа, Ахрам Ҷба, аспорт адунеи. Адгәыр аԥсуа милаҭ спорттә хкқәа рфедерациа аԥҵоижьҭеи мызқәак роуп иҵо, уи афедерациа уара напхгаҩысгьы уамоуп. Ишԥаиҿкааха иара абри афедерациа аԥшьгара, иаԥшьазгада, насгьы аидеиа зызцәырҵда? Ажәа ахоумҳәакәа, аҵыхәа узҳәом аҟынтәи. Раԥхьа абри аус хкы ҳаналагоз, аԥсуа милаҭ спорт хәмаррақәа рырҿиара афедерациа аԥҵахоит егьуит ҳәа уҩыза хықәкы ыҟаӡамызт, уи уажәшьҭа 10-ҟа шықәса ҵуеит. Аԥсуа телехәаԥшраҿы аспорт адунеи адырраҭара анымҩаԥызгоз, убысҟан исызцәырҵит аидеиа, аԥсуа милаҭ спорт хәмаррақәа рцәыргара, ахәаԥшыҩцәа дырбара. Ақыҭақәа ҳарҭаауан, еиуеиԥшым ахәмаррақәа анаҳҵон. Ус ицон иара апроект убри ала. Усҟан убри аилахәыра аспорттә еилакы ахантәаҩыс даман Шьазина Аҩӡԥҳа, убысҟан убри адгылара алҭеит, убри ала раԥхьа ицәырҵит. Анаҩс аус хәыҷык игәыгәҭажьшәа иҟан, аха ари аус аиҭарҿиара ахаҵгылара иалагеит. Адунеи зегьтәи аԥсуа абаза конгресс, уаҟа аспорт аҟәша Валери Берзениа анапхгара азиуеит. Ақыҭақәа ирҭааны идырҵон, идырбон, ашкол ҷкәынцәа, ашкол иалгахьаз азыҟаҵаҩцәа адгылан агьына, даҽа ԥсык ахалеит ари аус. Убысҟан Еиҳа иубаратәы иҟан адгылара, ацхыраара ишаҭахыз, ауаагьы еиҳа ишрыдыркылаз, иара шырҿиатәыз уажәшьҭа еилкаан. Нас убас ианыҟала анаҩс, иҳаӡбеит афедерациа аԥҵара, афедерациа аԥҵатәуп ҳәа ажәалагала ҟаиҵеит, арҿиара аҭахуп ҳәа ажәалагала ҟаиҵеит иахьа аҿари аспорти русқәа рзыҳәан аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба. Ҳәарада, нас шьҭа ҳаргьы ҳахаҵгылеит, иаҳҭахуп абри аусхкы аҵыхәтәанынӡа анагара, аԥсуа жәытәнатә аахыс имырӡкәа иааргоз, аха аибашьра ашьҭахь, аибашьра аԥхьаҟагьы, нас ари жәытәӡатәиқәа роуп сызҿу, шамаха џьаргьы иумбоз спорт хәмаррақәоуп, аха ҳара иаҳтәыҵәҟьоуп, дара иҭҵааны иҟоуп рызегьы, иахьа иаҳдыруа, иаҳзымдыруагьы акы ыҟазар ҟалап, аха убас ианиҳәа нахыс, нас ари аус ҳахаҵгылеит, иаҭахыз зегьы еиқәҳаршәит, документума, иара аԥҟара ишаҳәо ала, Аԥсны аҳәынҭқарра аминистр иустициа иҭагалоуп иахьа аԥсуа милаҭ спорт хәмаррақәа рфедерациа ҳәа. Адгәыр, уара напхгаҩык иаҳасаб ала аԥхьа узлагои, иарбан усу нап заурку? Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны хықәкыс иҳамаз афедерациа аԥҵара акәын, иаҭаху аусқәа рымҩаԥгара. Уажә хара имгакәа ҳара ҳаизароуп афедерациа ахаҭарнакцәа, абри аԥшьгаратә гәыԥ ҳаизароуп, афедерациа хада ихаҭыԥуаа алхтәуп. Иааиуа ашықәс азыҳәан апрограмма шьақәҳарӷәӷәароуп, ҩба-хԥа зҵаара ықәгылазаауеит убри аизараҿы, убри ашықәс нҵәаанӡа иҟаҳҵароуп. Нас иааиуа ашықәс азыҳәан ушьҭа аусура ҳалагоит. Уажәы ишаҳдыруа ала, араионқәак рҿы аԥсуа милаҭтә хәмаррақәа арҿиара рымоуп, џьара-џьара ирымаӡам. Иара убарҭ араионқәа зегь рыҟны арҿиара роуратә еиԥш иарбан шьаҿақәоу иҟашәҵо? Убри ауп. Хықәкыс иҳамоу уи шықәсык, ҩышықәса рыла иҟаҳҵеит ҳәа ҳҳәар иашахаӡом, избанзар аамҭа аҭахуп, аха иахьатәи аамҭазы Очамчыра араиони Гәдоуҭа араиони хар амамкәа иҟоуп ақыҭақәа иаҳҳәозар, Очамчыра араион Ҷлоу даараӡа ибзианы иқәгылоит, еснагь аԥыжәара ргоит, Ҷлоутәи акоманда, Ԥақәашьтәи акоманда, Кәтолтәи акоманда, иҟоуп иҵегь ақыҭақәа, Џьгьардоума, абарҭ еиҳа игәцаракны иахьрымоу. Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь акоманда бзиоуп, Аҷандараагьы алагеит. Афон ҿыцтәи акоманда Гәдоуҭа араион атәы ҳҳәозар, Аԥсны ахы-аҵыхәа 10 командак рҟынӡа иахьа ицәыругаратә иҟоуп. Уи иаҳнарбеит абраҟа аԥхын Аҟәа ақалақь имҩаԥгаз жәларбжьаратәи атурнир аҟны, жәларбжьаратәи заҳҳәо, уаҟа Ҭырқәтәылантәи ҳара ҳашьцәа, ҳтәылауаа алархәны имҩаԥган атурнир Аԥсны арепатриациа аилазаара аҳәынҭқарратә еилакы аԥшьгарала. Аԥсуа базатә конгресс аҟынтәи арԥарцәа гәыԥҩык Ҭырқәтәыла шәыҟан, уаҟа шәара имҩаԥыжәгон иара абри аԥсуа милаҭ хәмаррақәа иртәу аԥҟарақәа рыла командақәа зыҟашәҵон. Нас убри уалацәажәар сҭахуп. Иашоуп, уи еиҿкаан Аԥсадгьыл ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки адунеи зегьтәи аԥсуа база конгресси ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, сынтәатәи ашықәс иалагӡаны убри хыркәшатәын. Ус иарбан апроект, ус егьыҟалеит, Ҭырқәтәыла ҳцеит, нас абри ҭоурыхтә ҵакык амоуп иара, избанзар уаҟа иаҳхылшьҭроу аԥсуаа абри ахәмарра убраҟа ишьҭыркааит ибзианы, нас аӡбахә рбаратәы, лабҿаба идҳарбаратәы, идҳарҵаратәы ҳәа абри заҵақәгылан, анагӡарагьы ҳалшеит. Дара араҟа иааит, ара ихәмарит, Аԥсны аԥсуа қыҭақәеи дареи еицыхәмарит. Акыр аинтерес аҵан, акыр аибарххара ацын, афинал аҿы Ҷлоуааи дареи еиқәшәеит, убраанӡа иааит убарҭ аҷкәынцәа убас рҽазыҟаҵаӡаны. Нас ихеиндаҭлоз Ҷлоуаа аԥыжәара ргеит, аха ахы-аҵыхәа иааидкыланы уахәаԥшуазар, ҳҿаԥхьа иқәгылаз адҵа наӡеит, нас уи ахәаԥшыҩцәагьы, иара апроект анапхгаҩцәагьы иҳахәшьа рарҭозар ҟалап, аха сара сызлахәаԥшуа ала, иҟаҵаз ашьаҿақәа бзиан, аԥхьаҟагьы иацҵатәуп ҳәа хоуҳәааратә убас алҵшәақәа ҟалеит, изакәны уахәаԥшуазар. Адгәыр, аԥсуа милаҭтә хәмаррақәа анаҳәа, иарбан хкқәоу убарҭ рыхьӡқәа, уажә ахәаԥшыҩцәагь зегьы ирзымдыруазар ҟалоит, ажәытә хьыӡқәа? Аиаша азыҳәан, аԥсуа милаҭ спорт хәмаррақәа рыхкқәа маҷӡам, даараӡа ирацәоуп. Сила уажә хыԥхьаӡарала иаҳгозар, иаҳа нас ҳара иаҳдыруа зыӡбахә ҳамоу 20 рҟынӡа иҟоуп. Аха зегьы иԥшӡам, нас уа ԥҟарала иаҳа интерес зҵоу ыҟоуп, иаҳа хәыҷык ихьысҳауа ыҟоуп, абри алахҿыхра зцым. Аха иааидкыланы иаҳҳәозар, 10 хәмаррак иахьа инеиҳангьы аҿар адуԥхьаларатә иҟоуп иаҳҳәозар, уажәы аимҵакьачара иаҳа ахшыҩзышьҭра ҳҭоит, избанзар иаҳа массатә ҟазшьа амоуп аҟынтәи. Уи адагьы иҳамоуп ауасарымпыл ҳахәмарра бзиа. Ажәытәан аԥсуа хьчацәа, ахьшьцәа абри арахә аԥсаса рмааӡози, убрантә иаауеит ҳәа аҭоурыхҭҵааҩцәа изларҳәо ала, нас ашәҟәы излану ала. ахьшьцәа анааиқәшәоз убри ахәмарра ихәмаруан, ауаса рымпыл ҳәа абри аҽхәыц иалху, мамзаргьы ауасцәа иалху ампыл ала, ахатә ԥҟарақәа амоуп, нас адәеиужьк аҿы ихәмаруан, иҩуа иқәыршәа ҳәа иҟоуп ахәмарра бзиа. Убас иҟоуп мцымца ҳәа ахәмарра, акьыброу ҳәа иҟоуп, аркьыл ҳәа иҟоуп, акьана ахалара, нас уи иаҳа махәҿыла аӷәӷәара зҭаху ахаҳәрԥара, еиуеиԥшым аформа змоу ахаҳә дук абас, уигьы амахәҿыла аӷәӷәарала иԥибашәон. Убасгьы иҟоуп аҽадырԥара ҳәа, нас ахьӡ акалашәа иҟоуп, аха иаанаго прыжок в высоту урысшәала иҳәозар, аԥсуаагьы ирыман уи. Алабашьа аршәра, убри иуникалтә хәмарроуп, аԥса зхоу алабашьа, нас аԥсуа лабашьа ыҟами, аԥса зхоу, уи ихәмарра рылшоит шәышықәса зхыҵуа ауаагьы, избанзар, ажәытәан алабашьа ныҟәырымгози ауаа, абас џьара қдык игьежьу рыԥшаауан, убри иаҳа иақәзыршәо ҳәа, иаҳа икылкааны изыршәо ҳәа алабашьа, 80, шәышықәса зхыҵуа ауаа еицлабуан. Мамзаргьы абас адәаҟны игьежьны икылӷьӷьаан иҟарҵон, агәарҭон агәыҵәҟьа. Нас иҭазыршәо ҳәа убасгьы еицлабуан. Иҟоуп иара егьырҭ ахәмаррақәагьы, нас иаҳа ихәҷу ахәмаррақәа, ачыфҭы ҳәа иҟоуп, хәыҷтәы хәмарра, уи зынӡа ихәыҷтәуп. Егьи ахада кәыркәыр ҳәа иҟоуп, ахада кәыркәыр ҳәа, ну, урҭ ирацәоуп дара, аха иаҳа ахшыҩзышьҭра заҳҭаша абри аимҵакьачара анаҩсан, ауаса рымпыл, акьана ахалара, ахаҳәрԥара, иара убырҭ ахкқәа зыӡбахә сҳәаз, аспартакиадагьы иалоуп, Аԥсны аҵара министр имҩаԥнаго. Убрагьы аицәажәара ҳабжьаҳҵар ҳҭахуп, иҵегьы ахкқәа иҵегьы ҳаррацәаратәы, нас аус ицура аҭахуп, уи ҳаԥхьаҟа ҳусқәа роуп. Адгәыр, нас арҭ алабақәа ус баша иаҳкӡым, аригьы ахәмарраан рхы иадырхәоуп, ари иарбан хәмарроу, рхы иабадырхәо арҭ алабақәа? Уажә иҳахәаԥшуагьы џьашьаны иҳахәаԥшыр ҟалоит, избанзар алабақәа кны. Ари аимҵакьачараҿы хархәага хадоуп, ҳәара аҭахума, алабақәа рыла ихәмаруеит, уи нас издыруа ирдыруеит, изымдыруагьы еилыркааратә иаҳҳәоит, ампыл иршәуеит аӡбаҩ, акоманда акапитанцәа алабақәа рыла иасны ахәмарра иаларгалоит ампыл. Ари ада узыхәмарӡом аимҵакьачара. Иара амаругақәа ампылқәа роума, алабақәа роума, уи ҷыдала иҟаҵатәу ауп, нас иԥсабаратәу, уара ухалагьы иҟауҵоит, иахьынӡаздыруа. Аиеи, арҭ уажәы сара иҟасҵаз ауп, уажәааигәа Лыхнашҭа ныҳәа мҩаԥыргон, аҽаҩра ныҳәа, убраҟа аимҵакьачара мҩаԥаҳгеит, даараӡа ажәлар ргәы шьҭнахратәы имҩаԥысит, хәыҷык зықәра неихьазгьы абас гәахәарыла иахәаԥшратәы, иубаратәы иҟан. Абри араса иалхны иҟасҵеит, убри азыҳәаны араса ласуп, иманшәалоуп, иара ихәаӡом, егьиӡом, нас арасагьы иара ииашоу, ишшәару ауп аҟынтә, еиҳарак араса иалахәыр ҟалоит, абгыӡ рхьанҭхоит. Араса, амашмала, ашымҳагьы абарҭ, абарҭқәа ирылухыр ҟалоит. Иара убас ампыл, зегь реиҳа ихадоу, абарҭ рнаҩс ампыл цоит, аҽхәыцымпыл ҳәа изышьҭоу. Уи рхы иабадырхәо, иарбан хәмарроу? Аимҵакьачараҿы изласу. Аҳа. Иҩуа иқәыршәаҿгьы ухы иаурхәар ҟалоит, аха еиҳарак абраҟа. Уигьы снапала иҟасҵаз ыҟоуп, уи абри аԥхын абраҟа имҩаԥаҳгаз атурнир аҿы аиааира згаз Ҷлоутәи акоманда ҳамҭас ианасшьеит. Хара имгакәа убыс ҳаицәажәан ҳаҟоуп, Аԥсны аҳәынҭқарратә музеи иарҭараны иҟоуп, избанзар амузеи аҿы аимҵакьачара иазку акәакь аадыртразы агәаҳәара рымоуп, избанзар ари ҭоурыхтә хҭысын, Аԥсны раԥхьаӡа акәны 10 командак злахәыз аибашьра ашьҭахь ауп сызҿу, 10 турнирк злахәыз, 10 командак злахәыз атурнир дуӡӡа мҩаԥысит аҟынтәи, убра излахәмарқәаз раԥхьатәи алабақәа убра експонат ҳасабла амузеи аҿы иаанхоит. Иара ампылгьы, нас иацыз амедалқәа, ахраҿақәагьы, абарҭқәа зегьы абас иҟарҵарц ргәы иҭоуп. Адгәыр, аԥҟарақәа ртәы ҳҳәозар, анкьа ишыҟаз иаанхо, мамзаргьы шәара иалажәгало, шәара шәтәы џьара ҿыцрақәак, насгьы аӡбаҩцәа рыла ҳашԥаҟоу, иҳамоума? Хшыҩзышьҭра зҭатәу зҵаароуп, избанзар аԥҟарақәа жәытәла излаҟаз ҳәа излаҳдыруа ҳара, абри иҭыжьу ашәҟәы алоуп, насгьы акык-ҩбак абри ҳаныхәмарқәоз аиҳабацәа иҳаҵарҳәақәоз ыҟоуп. Уажәы Лыхны ҳаныхәмаруаз, аԥҟара ианӡам, аха иара ишьақәырӷәӷәатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, хаҵак абри ҳа ҳаныхәыҷқәаз ҳахәмаруан, иҳәеит, ампыл шаҟа иршәтәу ҳәа уи иԥхьаӡаны, иааракны аҩада иуршәу, иркьаҿны иуршәу аԥҟараҿы ишьақәырӷәӷәаӡам, убригьы ишьақәырӷәӷәатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, аԥҟарақәа харҭәаалатәуп еснагь. Иахьатәи ҳнапаҿ иаку иҿыцу, ҿыцны иҭыжьу аԥҟарақәа роуп, даараӡа иԥсахуа рацәоуп. Абри жәытә изыҟаз акәымкәа, иара ахаҭа ацәа ааныжьуп, еилкаауп, аха аҩныҵҟатәи аԥҟарақәа апрактика иаҳнарбаз ыҟоуп иԥсахтәқәаз, убарҭ зегьы шьақәырӷәӷәаны абыржәы нас иҭыжьны амҳәыр аарханы иҟоуп, убри аԥҟарала имҩасроуп зегьы. Аха уи иаанагаӡом уи акгьы ԥсаххаӡом ҳәа. Иара хԥа-ԥшьба даҟьа ыҟоуп, иара ахәмаррақәа, лаба иукуа аура зеиԥшроу, унапхыцқәа хссаны иҟазароуп, уцәибаҟьар ҟалоит, егьиуеит аҟынтәи, ампыл ацәаҳәа инахыҵуа ишалагалатәу, аԥхара аԥсаратәы ампыл, егьи ахәмарра ишалагалатәу, ахәмарҩы игәиҽаннаҵатәу, егьи абарҭқәа зегьы хәыц-хәыц зегьы ануп, иԥсахуа даараӡа ирацәоуп, иара абри ампыл нҭадыршәлак шаҟа кәатала ранашьоу, егьиу абарҭқәа зегьы еидхәыцлан иҟаҵоуп, аӡбаҩцәа рзыҳәангьы, азыҟаҵаҩцәа рзыҳәангьы, аӡәык-ҩыџьак ҳауп иҟоу иахьазы. Убри ҳанаҩстәи ҳус, ҳапрограмма иалаҵатәхоит, избанзар ақыҭақәа рҿы абри абаҩрҵәыра аурок аҳәаақәа ирҭагӡаны, мамзаргьы уи анҭыҵ иҟаҵатәу усуп. Зҽазызкуа, команда ҳасабла иҟазҵар зҭаху зҽазыҟазҵо азыҟаҵаҩгьы хәыҷык уалафахәык иоуҭо иҟалароуп, избанзар ари аҽазыҟаҵара аҭахуп, есымша махашьахала иӷәӷәазароуп ахәыҷқәа. Убарҭ рааӡара. Ашкол аҟынтәи иалагатәума? Ҳәарада, ҳәарада, ашкол. Ашкол аурокқәа рҟынтә. Ашкол аурокқәа рҟынтә иалагароуп аиҳабыратә классқәа, 8, 10, 11 класс, нас уи ишашаны иҟоузар ҟалоит, аимҵакьачара атәы ҳҳәозар. Иҟоуп иара убас егьырҭ ахәмаррақәа еиҳа инхбыџхалак, инжыцәхалак ихәмарроу. Убарҭқәа, урҭ ртәы хазы аԥҟарақәа ҟаҵаны ашколқәа ирызшатәуп. Убри ҳаԥхьаҟа ишьҭоу усуп, 2025-тәи ашықәс инаҳагӡароуп, инаҳамгӡар иҳацәбжьахоит, аамҭа ҳацәцоит. Иҟаҳҵароуп, ҟамҵашьагь ҳамаӡам. Абарҭқәа зегьы аҿы адгылара ҳауп ҳәа ҳгәы иаанагоит аҳәынҭқарра аҟынтәи, нас аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы аҟынтәи уаҟа адгылара шҳаиҭо агәра ҳаиргеит. Ҭарашь Ҳагба, иара ари аус хкы ҷыдала дацклаԥшуеит, нас дадҵаалоит, шәабанӡанеихьоу иҳәоит, ҳаирцыхцыхуеит. Иахьатәи аамҭа азыҳәаны, нас абри ақьаад ус апрограмма ашьақәырӷәӷәара ауп иҳаду, анаҩс иҳалшоз нас ирбап ауаа, убыс ҳаины ҳауп. Адгәыр, иабанӡахадоу абри аҿар рыбжьара ас еиԥш амилаҭ спорт хкқәа рырҿиара ҵакыс иамеи? Ну, ари ус баша иҟамлаӡеит, ари ажәлар рыбзазара, ажәлар ркультура, рдоуҳатә мчы иалҵны иааз ауп, ажәлар идырҿиаз ауп, ҳәарада. Уи аклассикатә спорт хәмаррақәа адунеи иахаҵәахьоу, адунеи иадыруа ртәы еилкаауп, аха махашьахала иарӷәӷәоит. Уажәы иҟоу, ишыҟоу ижәдыруоуп аԥсҭазаараҿы, ахәыҷқәа амобилтә ҭелқәа, апланшетқәа кны убра иҭатәоуп уахгьы-ҽынгьы. Ари ауаҩԥсы ахәыҷы аҩны дыҩнагоит, адәахьы ддәылнагоит, адәашҟа дыхәмаруеит, дыҩуеит, дыԥоит, убас акәын ахәыҷра шыҟаз, иахьа ахәыҷра аформа аҽаԥсахит, ахәыҷы дааӡоит, имч ҭанаҵоит, игәабзиара изеиӷьуп, абри ауп хықәкыс иамоу уажәы. Ари ала ҳара адунеи ҳахаҵәоит ҳәа акәӡам, аха ҳаҩныҵҟа ҳгәабзиара, ҳаҩныҵҟа ҳарӷәӷәоит, аҿар ааӡоит, убри ауп. Уара лабҿаба иубоит, дара аҿар ишԥарыдыркыло арҭ ахәмаррақәа? Даараӡа ибзианы ирыдыркылоит. Абри раԥхьа ус иазнеиуеит хәыҷык, абри изакәи шәын ари иҳадыргыло, изакәи егьи ҳәа абас абри ицәыхажьыхәошәагьы, иаарҭахымшәагьы, нас абри азарт рымҳәои, абри аинтерес анырклагьы, гәакьҳәа ахәмарра иалагоит, нас уи иара хәыҷык аахақәагь унаҭоит, егьиуеит, укаҳауеит, угылоит, ушьапы ҵәҟьар ҟалоит, егьиуеит, ухәахәар ҟалоит, егьиуеит, аха егьи ус иҟазаргьы, убас ахәмарра ҩнапык ахь, ҩнапык рыла зырҳәо еиԥш, нас аинтерес шәырымҵәо, ари индаҭларами, ани ҭаиршәуеит, ари ҭаиршәуеит, егьиуеит, ахәмарра ахьынӡацо убас аццакра ацны имҩаԥысуеит, нас анаҩс иҵегь ҳахәмарындаз ҳәа агәаҳәара роуеит, убас ауп акомандақәагьы шыҿиа, убас ауп ишцәырҵ. Иахьазы иарбан еицлаброу ҳтәылаҿы еиҿыркаауа, имҩаԥысуа? Ус сынтәатәи ашықәс ус ихҳаркәшоит, ушьҭа ус акгьы рбаӡам, ҳапрограмма иааиуа ашықәс азыҳәан Аԥсны аԥхьахә агаразы аиндаҭлара арбоуп, аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы абиуџьет иалаҵаны иҟоуп ҳәа абас адырра сырҭеит, убри аиҿкаара азыҳәаны ахаҵгылара арҭоит, нас аиҿкаара ҳара ҳус ҳхахьы иаҳгоит, иара аиҿкаара аформас иаҳҭо, ақыҭақәа рҿы еиҭанаиааиуа, ихәмаруа, ҳаиҳабацәагьы ирбо, аҿарацәа ирбо, ҳнықалақь мацара акәымкәа, иара ақыҭақәа рҿы убра рыҩныҵҟа имҩаԥгалатәуп, егьырҭгьы ирбаратәы, чемпионатк аҳасабала имҩаԥаҳгоит, ҩымз роума, хымз роума, сыздыруам, шаҟа аамҭа го макьана избаӡам. Нас иааиз диааит, ԥаратә ҳамҭакгьы иоуа, егьи убас иҟоуп, убри ауп хықәкыс иҳамоу иааиуа 25-тәи ашықәс азыҳәаны Аԥсны аҩныҵҟа аԥхьахә амҩаԥгара, аимҵакьачара азыҳәан. Аха иара абри амилаҭтә хәмаррақәа акыр шықәса иҭуҵаауеит, унапы алакуп, иугәазырԥхеи? Нас еснагь сашьҭоуп абри аԥсуа цәа зыҟәну, аԥсуа иитәу ҳәа акрыҟазар, нас ҳара ҳтәоуп акәымзар, атәым ахьынҳалара уамак ҳарԥшӡаӡом. Уара иутәу ибзиаӡаны инҭкааны иудыруазар, нас арҿиараҿы амҩа узықәҵар, уара уӡырнагоит, уарԥшӡоит аҟынтәи. Сара абри аспорт адырраҭара снапы аналаскны, ҩышықәса раҟара абри аспорт, Аԥсны имҩаԥысуаз аспорт еиндаҭларақәа ртәы ҳҳәон, аха убри зҵаара сызцәырҵит, иҳамаӡамзи аԥсуаа милаҭ, аҽыбӷаҟазаратәы еилкаауп уи, аҽыбӷаҟазаратәы еснагь ҳалацәажәон, уи иҟоуп, иҳаиқәханы иҟоуп, аха егьырҭ ҳәа. Садҵаалеит аԥсуа ҭҵааратә институт, алитературагь сыдыргалеит, убраҟа ицәырҵит абарҭ аԥсуа хәмаррақәа. Аха урҭ рнаҩсангьы абри апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны даҽа хԥа-ԥшьба хәмарра ашәҟәы инаҳҵаз ыҟоуп. Махцәа-махцәа ҳәа ирыман аԥсуаа, ажәытәӡатәи абри аԥсуаа аиқәԥаратә хкы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ӡыгә Бениа ибзиаӡаны иаҳирбеит убри шыҟаҵатәыз, ашәҟәгьы ианаҳҵеит, иагьҭаҳхит, уи нас иара бӷарҵаҳагьы иҟан, Сергеи Кьышьмариа иԥсҭазаара далҵхьеит, убри ҳзеиҭеиҳәеит ишыҟаз, аԥҟарақәагьы анаҳҵеит, егьискьыԥхьхьеит иара убри. Урҭқәа рызегь нас изганы иҟоуп. Аиеи, уа иагу ибзоу ыҟамкәа иҟаӡам, аха иара ахаҭаҵәҟьа закәу аԥсуаа ишрымаз удырратәы еилкаауп. Аԥсахрада иааншәыжьуеит, ус ами? Ишырҳәоз еиԥш иаанҳажьуеит, избанзар, нас ҳара азин ҳамаӡам ахатә ацҵара, избанзар уи абри ажәытә уаа дара изгәалашәо рҟынтә иааумгар, уаҳа, џьаргьы уаҳа иҟаӡам. Дара ахьынӡаҟоу, иахьынӡаҳамоу изгәалашәо аус утәуп, иара абри адәынтәи аныҟәарақәа, абри полевые материалы ҳәа изышьҭоу реизгара усгьы ҩышықәса ҳаҿын, убри Аԥсны академиа амчала иҟаҵаз усын, убри убаҟагьы аматериалқәа еизаҳгаз ыҟоуп. Иара убас убарҭ инарыԥшьны абаза хәмаррақәагьы, ԥшьба-хәба хәмаррагьы анҵаны иҳамоуп. Нас урҭқәа рызегьы рырҿиара усҟан амчгьы лшарагьы ҳамаӡам, аха иара адҵааны иҟазар, нас анаҩс ҳа иҳаламшаргьы ҳашьҭахьҟа иааиуа аӡәы иҟаиҵозар акәхап. Ҳаҭыр зқәу ҳателехәаԥшцәа, абарҭ ажәабжьқәа роуп ишәзалаҳкааз иахьазы. Шәареи сареи ҳаибабоит иааиуа ахәаша. Абзиараз.